Indaba zona zingena zibe khona ngoba singabantu ngoba kweli lizwe singabantu futhi asinoze siyeqalene linye kumele isubject azilungiswa sithi yonakala kwayonakala kubo esingasibazi nabo sibazi niyabazi into naseyathini thina siyalandela sizamana nokulandela thina ngoba sahlangana nale cawu singazinto kwangothixo saqalelwa ngamanzi kuba amanzi ayaphilisa siziswa sitshove akho mntu ungazanga kule ndawo engatshova uza kule nkonzo utshove uyabona ke mna ke ngixhosakazi futhi ndingulo mfazi kuthiwa wendile in what sense ngolu hlobo phaya emzina le nto utshova sinengoma phaya ngoDisemba akayazi notata into ohlala phaa uhlala phaa mna ndifuna ezaa ngoma zithi bayatshova sitsho mfondini sitheni bayatshova akazazi utata ezongoma zaziwa ndiye yile nto ndithi kule nkonzo sahlanganiswa kukuthini sitshova sizinto sathi sasingaphakathi saqalelwa ngoba bamasango satsho salandela amanzi kumhlophe kunje ngenxa yamanzi nathi nje basihlangene akayazi aqhinele nje abathumela ngoba mna andikhethi into yoba lo ngubani uthawuthi ndithe kapanthenxi ndithi khangela ungafika apho ukhethe komjekula chaza ingxaki yakho emntwini uzokunceda nditsho umntanam womnyama ndamthumela phaa kuye waphila akayazi ngaloo nto leyo ndeva ngaloo mntana uba kuthiwa kwatata uqhinele lunjena ndathi okay ndiyamazi uncedakele ndoda ewe akayazi loo nto leyo ngoba akufunekanga le nto siyi-owule ayoyebaprofita ngoba utata uqhinele phaa akathi thixo kaqhinele athi umntu aphile athi thixo wamakhomasi athi umntu aphile uthi thixo katata umasango nantsi kwendiyilandelayo thula makube na masiphileni bantwana bakababa amazwi ke iBhayibhile ke nabanikazibayo ngoba thina silandele into yakuBhayibhile hayi zathi uYesu washa waqoma wavutha wathula walala wavuka salandela ntoni hayi manje wazumayelo uthi sowulapha utata umasango umnikazi izinto sonke senjeje kwakungoma ethi ke uYesu namandla wakholwa thandazana uYesu namandla wakholwa thandazana siphuma kwazo ndawo kuloo mizitshoyo bethi ngubani uYesu onamandla okuphilisa nothi yena uba uthi awuzi apha kuba ukwasonga hlala mzinakho ungajonga usonga noma usonga ujonga utata umasango
uba abathethi ngabo ndixele uthi phaa ndifike besithi uthixo wangokutsola athi lona yahlangana nayo uthixo ndafumana kutsolo uthixo wakokwabo phuma apho ukhangela uzawuthi baba Masango nomne thula mabena andiphile ke mna ki-dive into afuneka ithini iqonde kodade ndiyabulela bomama ndiyabulela sizwe sikaThixo ndiyabulela ukuba nizoxhasa utata uSongca nomama uSongca kulo msebenzi ungaka bewenzileyo kule ndawo. Apostolo una unomahluko wasenzela inceba utata uMasango ubhinqiswe ube mhlophe ngentle uba uwazi uba kuphipha uphilwa ngamanzi qha ayoba kumntu afaka into zakhe ayifuni wena naleyo emlungelayo makarhuqa marhuqa emlungelayo le wena usithuba uva ungalungi kuwe yeka abantu bakaThixo basiphileni bantwana bakababa Thixo sincede sisonke ngoba size apho sihluphekile singenalutho ibe nento ngoba beze kwezi zihlupheki umtata uSongca nomama uSongca ndiyabulela kakhulu Thixo abe nani nonke masithandaze.